Terima kasih telah membantu merawat channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Tinggalkan atensi di kolom komentar. لا تكرهن ما من الله به من فضله على من يشاء من خلقه، واعرف قدرك ولا تتعد طورك، وحقق وتحقق أنك عبد ضعيف لا تملك لنفسك ولا لغيرك نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا، فإذا علمت ذلك سلمت وسلمت. ولا تكرهن, dan janganlah engkau tiada senang hati. ما من الله به من فضله على من يشاء من خلقه. Akan kurnia-kurnia Allah kepada hamba yang disayanginya atau yang dikehendakinya. Di sini masih ada hubungan dengan iri dengki. Semalam sidin membicarakan lawan kita, jangan bersifat ujub dan iri dengki, karena keduanya itu sifat iblis dan akhlak iblis. Iblis karena merasa dirinya tuha, lalu ujub. Iblis karena memandang Nabi Adam ini alim, lalu dihiriinya. Jadi karena tuha umur, lalu ujub. Karena ada nang alim dari saurang, lalu nang alim itu dihirii. Nah, kemudian secara umum bukan nikmat ilmu aja. Apa aja nikmat Tuhan lawan urang, terutama urang nang sarumah lawan kita. Janganlah hati kita merasa kada senang. Nah, kalau kada senang, berarti kita itu ngarannya hiri. Nya sarumah tangga aja dulu nah. Nya nang di sabuah nitu iya sarumah jua. Ya sarumah tangga jua, tapi masing-masing lah. Nang kita ini kan sudah kira-kira bakarubut lawan urang di rumah aja lagi kira-kira sudah. Sebab menurut beberapa hadis Nabi, zaman-zaman ini sudah ya banyak marumah lah. Jadi nang kita bicarakan ini adalah masalah rumah tangga aja. Sebab kita kada tapi bamasyarakat lagi sudah. Memang lain masanya menurut hadis-hadis itu. Jadi kalau di rumah tangga ini ada nang dapat nikmat, dapat kesenangan, kenyamanan. Nah, kita nang mendangar habar atau melihat, dijaga hati, jangan kada senang. Terutama urang-urang nang hiri dengki ini biasanya nang berat banar hirinya itu ya, umpamanya pelu hiri, pelu nang pelu beratnya lah. Itu biasa urang nang badangsanak. Kalau dangsanaknya itu sugih, nang saikungnya susah. Nah, itu biasa cepat banar hiri dengki si susah tadi tu. Atawa dangsanaknya baik rupa, nang saikungnya kada, cepat banar si hiri tu masuk. Sebagaimana nang terjadi lawan anak Nabi Adam, Qabil Habil tu nah, kan gara-gara bini tadi rupa kada sama. Nah, nang saikung bininya baik rupa, nang saikung kada. Lalu nang takana bisi bini kada baik rupa mambunuh lawan nang bisi bini baik rupa. Nah. Jadi sarumah tangga aja dulu, terutama urang-urang nang badangsanak. Nang kadua, urang nang bamadu. Itu cepat banar nang ngaran hiri itu, cepat banar lawan madunya. Jaka nang saikung misalnya baulah baju hanyar, nang saikung balum. Padahal handak baulah jua mata dulu di tuntungnya. Uma rasa dikarukut bidawang 4 juta. Nang biasa pang tah. Tapi ada jua pang urang nang sudah tahu tah akibat daripada hiri itu banyak banar. Pertama, segala kebaikan habis dimakan oleh si hiri tadi. Bandingannya sama lawan api mamakan kayu karing. Jadi habu. Jadi semunyaan kebaikan, ya ka sumbahyang, ya ka membaca Quran, ya ka puasa, basadakah, napa ka napa ka lagi. Kebaikan-kebaikan semunyaan habis apabila di dalam hati ini ada hiri. Lawan madu tu nah ada hiri. Lawan dangsanak tu nah ada hiri. Nang keluar rumah pang sama aja. Cuma nang jadi kita membicarakan rumah tangga karena itu kewajiban kita. Qu anfusakum wa ahlikum itu memang rumah tangga kewajiban kita. Jadi kada usah membicarakan orang luar, asal rumah tangga kita tapi barataan, lalu bagus aja. Ini masing-masing kepala rumah tangga itu nang berkewajiban mengurus rumah tangganya. Jangan urus rumah tangga orang, rumah tangga orang repot jua. Ini tuh. Jadi ya ka bamadu tadi jangan hiri minta. Umpama nang saikung tadahulu baulah baju, saurang ne balum tuntung lagi. Atawa tabagus nang saikung baju potongannya, di saurang takana tahandap sebelah tangannya. Jangan bahiri-hirian. Lamun bahiri-hirian, ya nang semalam kena. Nang saikung marangut. Lalu nang dihiri ini pulang sarik jua pulangnya dihiri urang pang malawan inya. Nah, lalu kena manjulur ilah. Pas nang laki siup. Minta. Ingatakan banarlah apabila sifat hiri ini nah. Ada si iblis tadi nang jadi hiri itu mintu pang. Nabi Adam ni alim. Itu pang wa 'allama Adamal asma'a kullaha tu nah. Itu jadi wal jahilun li ahlil ilmi a'da'u. Selama manusia tu jahil, maka mesti jadi musuh bagi orang alim. Artinya orang nang jahil memusuhi orang alim. Jadi lamun ada orang ta'alim, nang ada nang memusuhi, nang memusuhi itu karena kada tahu. Ya kanya tahu kada memusuhi pang. Bah macam apa orang alim terhadap orang nang memusuhi? Dikarenakan orang tu kada tahu. Ya kanya tahu kada memusuhi. Wa a'rid 'anil jahilin. Jangan dilayani. Perintah Allah, khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Ampuni aja dan jangan dilayani, maksudnya jangan dilawani. Orang jahil kada usah dilawani, jangan. Memang sifat orang jahil mesti sudahnya kaya itu. Kaya kita kalah kada tahu lawan kucing, bakucing tu jar kasar banar lawan anak, anak sorong diigut. Padahalnya kada maigut, inya maimpu. Lamun inya handak maimpu lawan tangan, dimapa inya bajalan? Nah, lantaran jahil lalu maiktiraf. Jadi man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Apabila orang ilmunya takurang, pasti menentang lawan yang talabih. Kenapa jadi menentang? Karena sifat iblis. Nah, jadi di rumah tangga ini bersih daripada sifat iri dengki. Jangan bahahirian, sarumah tangga tu jangan bahahirian. Kalau misalnya nang bini beranak, ya kalau nang laki kada, jangan bahirian. Astagfirullah. Anu mata kalat. Jadi takurang pen anu nih, jadi mata nih kalat, jadi anu apa ngarannya nih? Apa ngarannya, saraf terganggu. Ya kalau umpama badua bini-bini di rumah, nang sikung beranak, sikung kada. Jangan bahiri nang kada bisi anak, ingatakan, alhamdulillah aku kada sakit. Urang baranak tu sakit. Sakit baranak, sakit maurus. Harayan nang kada baranak, nang kaya Guru Usup, kada pernah baranak, nyaman banar. Ya Guru Usup. Nah, ya baunggut-unggut pang Guru Usup. Nah, jadi di rumah tangga jangan bahirian lah. Lawan ipar, lawan maruai. Lawan ipar, lawan maruai itu bisa jua kalau ipar. Ipar tu kan dangsanak. Dangsanak, dangsanak namanya. Bini ipar ngarannya, dangsanak laki pang. Ipar jua maruai pang, bini badangsanak. Jangan bahahirian. Kalau urang saikung misalnya baulah rumah. Ulun ulangi, nang saikung baulah rumah, nang saikung balum kawa, jangan bahahirian. Nah, itu. Artinya jangan sampai hati tuh rasa kada senang tuh nah, jangan. Sebab itu nang dibari Allah Ta'ala itu makhluknya, nang mambari Allah, nang dibarinya makhluknya jua, salah lah. Salah lah. Mbak unda ni makhluk jua jar ai. Itu kan Tuhan kalu kada mambari. Lamun handak jua manyariki, lamun wani pang, ayu Allah Ta'alanya nang disariki. Kanapa pian jadi mambari urang nitu rumah sabuah? Ulun kada dibari. Nah, Allah Ta'alanya aja mun handak, mun wani pang lah. Sebab itu kan tadi manallah, nang mambari kurnia itu Allah. Nah, ala man yasha min khalqi, urang nang dikahandakinya, nang dikahandaki itu makhluk inya jua. Kanapa dihirii? Nang kaya nang tadi nah, nang dialimakan tuh Nabi Adam, Iblis kada, kanapa Iblis dihirii? Ih, sakalinya tandanya Iblis ni sudah masuk neraka. Nah, jadi karingkasannya, jumlahnya, kasimpulannya urang nang hiri dengki itu masuk neraka. Mintu tah. Oleh sebab itu, lawan madu jangan bahahirian, lawan dangsanak jangan bahahirian. Nah, wa'rif qadraka, dimapa supaya jangan hiri? Ada jalannya. Wa'rif qadraka, ikam harus kenal siapa sebenarnya ikam ini. Diri ikam tuh sebenarnya tuh siapa? Nah, di sini nang ada dalam khobar ta, man arafa nafsah arafa rabbah. Siapa mengenal sebenar dirinya, niscaya mengenal sebenar Tuhannya. Dirinya itu siapa garang? Di bawah kekuasaan Allah. Hamba, hamba itu di bawah kekuasaan Allah. Lalu Allah nang manguasai itu kada mambari. Ingat-ingat. Sorong hamba jangan melawan-lawan. Sorong hamba jangan menentang-nentang. Urang nang hiri tadi menentangnya. Ingatakan, ai waninya menentang Tuhan, waninya menentang Tuhan, waninya. Ingat-ingat, sorong tu nah hamba. Nang mambari lawan urang tu Tuhan. Kanapa jadi menentang Tuhan? Kada ingat kah diri tu napa? Tapi manusia rajin kada ingat nang aku ni hamba. Nah, jadi waktu malajari urang talah kada ingat nang diri hamba, lalu ai rasa sorong nang jadi Allah, rasa sorong nang alim. Padahal ilmu sifat Allah. Jaka baduit tamintu jua pulang, jaka baduit tamintu jua pulang, kada ingat nang sorong ni hamba. Jadi rasa Tuhan, rasa sorong jadi Allah. Buktinya sugih, nang sifat sugih itu sifat Allah, sugih itu sifat Allah. Jaka bapangkat tamintu jua, jadi bupati kah, mintu jua. Ingat-ingat sorong ni hamba. Lamunnya kada ingat, ya kalu rajin kada ingat. Munnya kada ingat, rasa sorong nang berkuasa, sedangkan nang bersifat berkuasa tu Allah. Manusia pabila lupa diri, ya. Matinya urang bahari manasihati, nyawa jar unda nasihati, ingat-ingat di diri. Minta. Munnya ingat lawan dirinya, pertama hina, nang kadua jahil, nang katiga pulang nah dhaif, nang kaampat pulang lemah, nang kalima pulang fakir. Wa'rif qadraka, ai bi annaka abdun dhaifun. Harus nyawa ingat lawan kadudukan diri nyawa. Bi annaka abdun dhaifun. Artinya engkau itu hamba Allah dan lagi dhaif. Kada kawa merubah, kada kawa maatur. Kalu Tuhan sudah maatur kepada urang nang kaya itu bagusnya, sugih, baulah rumah, baik rupa. Sorong ne, mana kada bisi rumah, mana kada baik rupa, mana kada baduit. Itu sudah Tuhan maatur kaya itu sudah. Nah, ingat-ingat di diri, jangan bahiri-hirian. Wala tata'adda tawraqa, dan janganlah engkau melimpati batas kadudukan tadi. Jangan jadi Tuhan. Wa haqqiq, dan handaklah engkau bujur-bujur mayakinakan. Wa tahaqqaq, sama aja. Annaka abdun dhaifun. Akan bahwasanya engkau itu nang sebenarnya hamba, tidak ada mempunyai sifat ketuhanan. Sifat kekayaan kada bisi, sifat ilmu kada bisi, sifat kuat kada bisi, sifat kuasa kada bisi, sifat apa sebutingnya lagi? Sifat ilmu kada bisi, sifat kaya kada bisi, kuat kada bisi, kuasa kada bisi. Sebutingnya lagi ada. Apa tadi, anu, kan, sifat, anu, fakir lah, fakir, jahil. Nah, sifat kemuliaan. Entah, jadi kita ini kada bisi sifat kemuliaan, kada bisi sifat sugih, kada bisi sifat alim, kada bisi sifat kuasa, kada bisi sifat kuat. Itu kita. Nang bisi ilmu Tuhan, bisi kasugihan Tuhan, bisi kakuasaan Tuhan, bisi kakuatan Tuhan, bisi apa pulang tadi? Anu, bisi apa tadi? Sebut apa, kemuliaan, bisi kemuliaan Tuhan. Wala la tamliku li nafsika, tiadalah engkau mempunyai di diri engkau, wala li ghairika, dan untuk orang lain, naf'an, akan menarik manfaat. Manfaat itu banyak. Misalnya aja manfaat itu duit. Ini misalnya aja duit. Diri engkau hamba, kada kawa menarik duit gasan diri ikam, atau handak menarik duit gasan urang lain. La tamliku li nafsika wa la tamliku li ghairika naf'an ay jarra naf'in. Naf'an ay jarra naf'in. Kada kawa menarik manfaat, kada kawa. Gasan diri sorang menarik duit kada kawa. Apalagi menarik duit gasan urang nang di rumah kada kawa. Sebab sorang hamba. Jadi nang maunjuk duit lawan sorang itu Tuhan. Nang maunjuk duit lawan urang nang di rumah sorang pun Tuhan. Jadi sama-sama, sama laki lawan bini itu sama-sama dibari Tuhan. Kadada parasaan bahwa laki mambari bini. Nah, ini bahayanya, nah. Kada sedikit di hati nang merasa, rasa laki mambari bini, rasa laki mambari anak. Artinya pang rasa abah mambari anak. Perasaan demikian itu merusak sifat kehambaan dan mengaku sifat ketuhanan. Coba pang dipapariksa hati nih. Sebab kita ini kan sehari-sehari memaraki kubur. Handak mati aja berataan nih, handak mati. Kadada urang nang bajauh dari mati, kadada. Nang penting qalbin salim, hati kita ini bersih. Dimapa handak bersih lamun kadada ilmu? Jadi tadi diri engkau itu hamba, dan hamba itu dhaif, dan kada kawa handak mamilikakan, kan la tamliku itu mamilikakan. Kenapa jadi mamilikakan maknanya tamliku? Aturnya tumalliku, inya menurut ilmu nahu lawan sorof nitu dibaca tamliku karena inya mutaaddi dengan huruf jar, li nafsika tu pang ada udah. Yakanya kada li nafsika, nafsaka aja, wala tumalliku. La tumalliku. Karena ada li, lalu la tamliku aja. La tamliku, tidak bisa mamilikiakan untuk diri engkau dan kada kawa mamilikakan untuk diri urang lain akan menarik kamanfaatan, misalnya duit. Itu misalnya aja duit tadi. Itu nang lain-lainnya sama. Wala darran, wala tamliku li nafsika wala li ghairika darran ay daf'ahu. Dan kada kawa engkau menolak akan kamudorotan untuk diri atau untuk urang. Lamun misalnya tah susah diri sorang, Kawa kah kita manolak kasusahan nitu? Kada kawa. Sebab kita dhaif. Atawa urang di rumah, misalnya dangsanak susah, kawalah kita handak manutupiakan kasusahannya itu? Kada kawa jua. Lamun marasa di hati, unda manutupiakan kasusahan nyawa dingai. Nah, itu nang kaka sudah ada punya sifat katuhanan di hati. Nah, itu. Kadang-kadang urang nang bisi sifat katuhanan di hati ini, inya kada marasa. Kada marasa, ditutup, perasaan itu ditutup. Padahal banyak banar sifat katuhanan dalam hati. Tapi inya ditutup, lalu ya kada melihat. Kada kawa, kada kawa, kita kada kawa. Handak mambari duit kada kawa, handak artinya napa? Manutupiakan kasusahan kada kawa jua, baik diri kita maupun diri urang, karena kita ini hamba dhaif. Wala mautan, ai wala imatatan. Dan kada kawa jua mautan imatatan. Kada kawa mamatii. Nang ngaran urang dhaif kada kawa mamatii. Wala hayatan, ai ihyaan. Kada kawa jua urang kita napa? Mahidupakan. Wala nusyuran, ai ba'tsan lil amwat. Dan kada kawa pulang mambangkitakan dari kubur. Urang dhaif. Jadi nang penting dibuliki ni bagi kita jua sama-sama ni lah, jangan sampai bahahirian di rumah lawan dangsanak, lawan madu, minta tadi. Dan jangan merasa di rumah sini nah sorong nang maongkosi, jangan, jangan. Jangan sorong nang manapali kakurangannya, sorong nang mamodali, sorong nang mahidupi. Jangan ada parasaan itu. Kita ingatakan kodarnya kita, yaitu hamba nang dhaif. Wala tata'adda tarafa, jangan malimpati daripada batas itu. Fa idza alimta dzalik, apabila engkau sudah mengetahui sifat kehambaan tadi, sallamta, musti engkau menyerah. Musti engkau, sallamta itu menerima gitu. Sallamta, niscaya engkau menerima. Apabila ikam sudah tahu menerima ikam tah dasar bujur, dasar bujur. Coba umpamalah, mun handak yakin nih, umpamanya duit nitu jar aku nang manariknya, kaluar di parutku mah adalah bisi duit. Nah, kada ada. Lalu umpama aku jar ada duit di tangan, kawalah maunjuk tangan itu, coba tangannya tuh dipacul, disuruh unjuk duit lawan bini, kawalah? Kada kawa. Jadi duitnya gin Tuhan. Nang manggarakakan hati Tuhan, manggarakakan tangan Tuhan jua. Lalu kanapa jadi mangaku unda nang maongkosi, unda nang manutupi kakurangan, unda nang mamodali? Di dalam hati ada perasaan, apalagi taucap di muntung. Ya kada unda nih mamodali, ya kada unda nih maongkosi, ya kada unda nih manapaliakan karugian nyawa. Bah, lawan muntung-muntung apaan, ya Allah, ingat, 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 ingat. Sorong lain Tuhan, lain, lain Allah, lain sorong hamba. Wa salimta, dan salamat engkau. Wa tadabbar qaulahu ta'ala, dan handaklah ikam mamikirakan akan firman Allah di dalam Quran. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Artinya, ma yaftahillahu. Yaftahilah, maknanya anu hanya baris di bawah. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin. Sasawatu yang membuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala gasan manusia, mir rahmatin, daripada tanda kasih sayangnya. Bukan Tuhan itu Rahman, Tuhan Rahim. Lalu bersifat rahmat, yaitu kasih sayang. Tanda kasih sayangnya, Tuhan membukaakan lawan manusia. Nah, apa tandanya? Menurut tafsir, karizqin wa matorin. Jadi di bawah rahmatin situ karizqin wa matorin. Ini menurut tafsir, bukan menurut terjemah. Seperti rizki dan seperti hujan, Tuhan membukaakan untuk manusia rizki atau hujan. Fala mumsika laha, maka tidak ada seorang pun yang sanggup menahan bagi si rahmat itu. Jadi kalau hujan turun, seorang pun kada kawa handak maampihi lawan hujan tadi. Nah, duit pang lamunnya datang, sikung-ikung kadanya kawa pang handak manahan-nahani. Lamunnya dasar Mikail datang ka rumah urang situ saban hari Jumahat, kada kawa nang lain manangati, nyawa jangan ka rumah situ lagi. Kada kawa mun dasar Allah, kada kawa ditatangati, nang kaya nang urang handak mati tah, kawalah manangati Azrail. Kada kawa. Tagal manusia jahil tadi lalu hiri. Napa jar banyak amplop ka rumah inya. Ih, padahal unda sama aja lawan inya ya jadi guru jua. Tapi pina ka inya terus ja, padahal unda guru jua. Kenapa jadi ka inya terus, kada kaya unda tabaginya? Ham, ulun ngitu pang kada ingat di diri. Ma yaftahillahu linnas min rahmatin. Sasawatu yang membuka Allah Ta'ala bagi manusia daripada tanda kasih sayangnya seperti rezeki dan hujan, fala mumsika laha, jawabannya. Hah? Nah, itu. Maka ini jawab umat tadi, tidak ada nang sanggup menahan baginya, bagi rahmat tadi. Ayu ja pian, kaya apa aja jalan handak menutup, kada kawa tertutup-tutup. Hujan kada kawa ditutupi, habis ya surah. Rezeki pang kada kawa ditutupi jua. Amunnya rahatan urang nitu pas naik daun, kada kawa nang lain, nang kaya lupa aja. Kada kawa, jadi kita tu percuma kita bersifat hiri. Kan urang hiri itu handak manahani nang rezeki urang nitu supaya stop. Urang pahirian kaya itu inya. Jaka urang nang banyak bailangan ka situ handak stopnya. Itu sifat urang hiri dengki kaya itu. Wa ma yumsik pulang. Kan tadi ma yaftah. Ada di sini wa ma yumsik. Nah, kalau Tuhan manahan, pulang nah. Kalau Tuhan manahan, tentu aja min dzalika. Wa ma yumsik min dzalika. Artinya wa ma yumsik Allah min dzalika, min dzalika rahmat tadi. Fala mursila lahu min ba'dih. Maka kada ada nang mangirimi lahu bagi si ma tadi, ma yumsik nih, min ba'dih, min ba'di imsakihi ta'ala. Sasudah Tuhan manahan. Lamun Tuhan tah kada mangirim rezeki lawan urang nitu atawa kada mangirim hujan, maka kadada nang kawa handak mangiriminya. Kalu ai anu jar, apang Tuhan jar kada mambari rezeki, unda barang nang mambari manggantiakan Tuhan. Kada kawa. Kalu ai di Sekumpul jar kada turun hujan, unda ja baulah hujan buatan, luput kena. Maksudnya hujan buatan tu handak di Sekumpul taturun nih. Sakalinya ro turunnya di Tokyo situ. Dibawa angin, kada kawa. Jangan handak menuruti Tuhan, jangan. Pantang-pantang ada bisi ilmu teknologi nang harat, lalu ai pina handak manyarupai Tuhan sifat. Kada, jangan, jangan. Kada kawa. Nah, ini dalil bagi apabila rezeki datang kepada urang, kada kawa nang lain manahaninya. Dan apabila Tuhan kada mambarii, nang lain kada kawa nulungi. Habis ya. Lalu masalah ayat ini nah, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, inggan situ aja lah. Inggan fala mumsika laha, inggan situ aja. Tuqra'u kulla yaumin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'na. Apabila dibaca saban hari Dalapan kali bulik Allah Ta'ala meluaskan rizki zahir dan rizki batin kepada si pembaca nang rutin itu. Jadi mulai isuk nah kita sama-sama beimbai membaca, "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Diulangi delapan kali. "Tuqra'u kulla yaumin samana marratin li sa'atir rizqi hissan wa ma'nan." Dibaca mulai "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Hinggan situ aja. Hinggan situ ja bulik pulang, "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Lapan kali saban hari rutin maamalakannya, Tuhan meluasakan rizki nang zahir dan rizki nang batin. Rizki batin tu ilmu, rizki zahir tu duit, minta. Jadi ini amalan urang nang badagang. Kita balum lagi membaca masalah dagang, kalu rencana setelah selesai kitab ini, kena ada pulang sambungannya. Itu ada sambungannya limbah tuntung ini, ada sambungannya. Ada sambungannya, yaitu nang di pertama ini, nah, kena nang pertama tu nah. Ini kan wasiat, kalau limbah wasiat kena hanyar nang ilmun nabrosnya itu nah. Limbah tuntung itu insya Allah hanyar kita masalah badagang. Nah, napa nang bulih diperjualbelikan, napa nang kada bulih. Kemudian jual beli nang sahih nang mana, nang fasid nang mana, insya Allah. Karena ada nang bajual beli, nang mandangar nih, ada nang basasewaan, nah, ada nang bainjaman, ada nang baupah baupah, ada pulang di antaranya nang mandangar ini nang sanda basanda. Itu semuanya insya Allah kena kita bicarakan sekadar nang perlu, insya Allah. Jadi kita buliki lagi sekali lah. Siapa membaca saban hari lapan kali bulik rutin, yaitu "Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha," niscaya dimudahkan Tuhan rezeki zahir dan rezeki batin. "Tuqra'u kulla yaumin samana marrat li sa'atir rizqi hissan wa ma'na." Habis sudah. Wa qaulahu, ataf kepada nang tadabbar qaulahu tadi. Dan hendaklah pikirkan pulang firman Allah ini. "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha bighairi hisab." Artinya, wallahu a'lam. Qul, hai Muhammad, sampaikan. Baca olehmu, Allahumma, ya Tuhanku, malikal mulki, yang memiliki kekuasaan. Tu'til mulka man tasha. Ai tu'ti. Tu'ti maknanya tu'ti. Engkau memberi akan pangkat. Man tasha ai min khalqika. Akan orang yang engkau kehendaki sebahagian dari makhluk engkau. Jadi sebahagian makhluk engkau diberi oleh engkau akan pangkat. Coba pian jaka pangkat jadi bupati, ta kan sikung aja kalau nang jadi bupati itu di Martapura. Cobaan semartapuraan jadi bupati, siapa rakyatnya? Jadi sebahagian aja. Nah, di sinilah kita ingat-ingat bahwasanya pangkat itu Allah ampunnya. Jadi bupati jangan merasa bepangkat. Nah, minta tapulang kah? Lalu si rakyatnya pang pulang termasuk ulun nih. Jangan bahiri, uma bupati itu nyamannya bermotor hitam. Aku bajai aja kada bisi. Biar ngaran si Ijai, tapi kada bisi bajai, jangan bahiri. Mun bupati bermotor, bisi motor, jangan bahiri-hiri. Nah, itu. Itu contohnya aja lah. Itu. Ada pang tambahannya pulang. Lamun Tuhan tah nang mambari pangkat jadi bupati, nah, jangan handak jadi bupati dengan jalan manapal lawan DPR. Sedang aja kakadasnya tah. Munnya kurang Lombok ditambahi pulang nah. Kada ulun ni menyampaiakan banar ya. Menyampaiakan jangan batatapalan, jangan. Nya siapa nang diangkat Tuhan itu nang jadi. Jangan lurung handak nang haram-haram tu jangan digawi. Pangkat jangan dicapai dengan lurung tapal dan sogok. Wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Ya Allah, Pian jua nang mencabut akan pangkat dari makhluk nang Pian handaki mencabutnya. Jadi ada kalu nang bangun guring, haro sekalinya pengumuman ampih. Nah, itu nang mencabut tu Tuhan tu. Jadi jangan malibat-libatakan urang. Ini musti ada ini nih. Ada urang nang keampat nih jar. Jangan. Ingatakan Allah nang mencabut maampihinya. Wa tu'izzu man tasya. Angkau jualah nang memuliaakan akan urang nang Pian kahandaki. Ai bi'itaihi. Bi'itaihi, dengan mendatangakan kemuliaan. Jadi, wa tu'izzu anta man tasya'u min khalqika bi'itaihi. Engkaulah memuliakan akan orang nang Engkau kehendaki dari makhluk Engkau dengan mendatangkan kemuliaan itu. Lamunnya Tuhan memuliakan orang, nang lain kada kawa mahinakan. Dasar pian. Aja urang kada dimuliakan Tuhan lah wali, batilanjang sidin. Eh, nyawa jangan apa-apa lah. Jangan menyambati nyawa, jangan tulahan kena. Han, urang dimuliakan Tuhan. Cobaan lamun Tuhan kada mamuliakan lawan urang. Lalu ya basurban ganal, bajubah, kandal, batasbih, ganal. Ujar urang kampung, pabila mulai gilanya. Inya kan amun Tuhan mahinakan kakaitu am sudah. Pabila peneng ja mulai am, nya Tuhan mahinakan. Mun Tuhan mamuliakan batilanjang, taijang ja apa-apa ja nyawa katulahan kena. Nah, jadi urang dimuliakan Tuhan lain, urang dihinakan Tuhan lain. Wa tudhillu man tasya, ai binaz'ihi minhu. Dan Engkau jua nang mahinaakan urang nang Engkau kahandaki daripada makhluk Engkau dengan mencabut kemuliaan tadi dari dirinya. Nah, diambilnya, iya am dah. Rananya. Jadi, nang mulia jangan batapak dada, nang hina ampih nih, diampih nih. Jangan basakit hati. Harus kembali kepada Allah semunyaannya. Biyadikal khairu ay bi qudratika. Al khairu ay wasyarru. Itu tafsir tadi. Biyadika bi qudratika. Dengan kekuasaan Engkau jualah al khairu, kebaikan dan kejahatan. Innaka ala kulli syai'in qadir, bahwasanya Engkau atas seluruh sesuatu sangat menguasai. Tulijul laila fin nahar, ay tudkhilul laila fin nahar. Engkau memasukkan malam ke dalam siang. Wa tulijun nahara fil lail, Engkau memasukkan siang di dalam malam. Itu kekuasaan Tuhan. Ini hari ini nah siang kalo. Nang malam tadi di mananya? Ada di dalam siang ni, ada malam di dalam siang ni ada. Maninya aja malamnya am, ya am kita urang bungul. Bahari pian lah Guru Semen tuh, daripada sidin handak malajari sifat 20, jangan merasa alim muridnya. Ditakuni sidin murid nitu. Ya kaumpama ni napa kalimahnya? Isim. Nah, isim napa? Mufrad. Bujur sudah. Napa tandanya? Anu, tanda isimnya. Nah, kemudian ini napa pulang i'rabnya? Mubtada umpamanya. Napa arti mubtada? Ini misalnya pas sudah. Dalilnya napa di Jurumiyah? Ini. Di Alfiyah pang? Ini, pas jua semuanya. Khobarnya mana? Nang ini. Anu, napa arti khobar? Ini, pas semuanya sudah. Kada kawa lagi sidin nakuni, pas terus ujar sidin, bulu katiak nyawa badapat. Jadi ujar murid, ulun katiak kada babulu. Jadi ujar sidin, bulu mata nyawa barapa? Nah, kada tahu ulun jar. Pabilanya murid menyambat kada tahu. Nah lah, kada tahu kalo, kada bailmu kalo, kada bailmu kalo, jahil kalo, jahil kalo. Inggih, inggih. Nah, lamun kada naik kelas, kada salah unda. Itu Guru Saman. Guru Saman. Bapadah alim. Hah? Bapadah alim, bulu mata aja kada tahu hitungannya. Tahu bulu nang di bawah nitu. Bisa kami hitungi, Guru Saman. Ai, sasar badikit ja, Guru Usop. Nya sasar ba anu guguran lah, bujur jua. Aja, Guru Usop, ya. Sama-sama aja. Kalau Tuhan nih memasukakan siang dalam malam, malam dalam siang. Jadi waktu siang tuh malam ada tuh di dalamnya. Waktu malam siang tuh ada di dalamnya. Wa tukhrijul hayya minal mayyit. Ay wa tukhriju al hayya kal insani wat ta'iri minal mayyit ay minan nutfati wal baydh. Dan Engkau mengeluarkan nang hidup seperti manusia dan burung daripada nang mati keluarnya.